Oke, ini teman-teman transmover yang sudah dirubah menjadi Avanza tipe G yang terbaru ya. Keren banget tampilannya nih. Bagian belakang sudah komplit tipe G. Peleknya juga sudah kita ganti dengan pelek remnya Avanza G. List pintu udah terpasang, talang air, kaca film, dan spionnya udah kita ganti yang baru juga. Spion tipe G yang udah lancip. Dan ini tampilan depannya teman-teman. Tampilan depannya keren banget kan. Nah, ini adalah hasil upgrade daripada Avanza Transmover 2017 kita rubah menjadi Avanza G yang terbaru. Yang mau order silahkan 135 juta di Petrus TV.